Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy titimek tinamnama, may sa timek ngagpukpukaw, ani Apo Isus umoy manen. Ang sagana ka asumabet ken kuana, ket palentekem titlalan na. Naibag nga orasyo, gagayem, dayti manen ni Pastor Vic Ariola III, kabkablawan na kayo dito'y programa Timek Tinamnama. Sa dinuman nga oras, bueno anyaman nga nasyon, tipagtingtinggan nyo, sapay kumata danunan daytoy a programa, itinabindisyonan nga ragsak, ken panangikarkararag kada kay amin gagayem nadumdugay. Nagyaman tayo launay kadagiti 22 nga nasyones. Ngatan nga agdingdingeg ti programa Timek Tinamnama. Adu dagiti Ilocano ti sangalubungan nga imparit na damit nga dada nga agdingdingeg. Kadagiti lugar, wano nasyon, wano syudades, mayanda. Isu namang ganyo daytoy nga programa ibagayumet no sa dino nga lugar ti pagtingtinggan nyo. Nagyaman kami kadagiti agbuy-buya ti Facebook, kaya nagtingtingeg iti programa ti radyo, dito'y DGHT 77.7 FM USA Radio. Ti programa Timek Tinamnama, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Kedita, agkararag tayo. O Diyos mi, kamanagayat unay. Anyan nga nagimbag, ti umawag, na santuan anagan. Kahit mingi pangato, dagito yung araraw, wapo, kadagito yung kapsa. Ladladigit naman, umay ti selebrasyon, umay ti panakayanak, ti may sa amaladaga. Bueno pa nakaselebrar, dagiti agkasangay, kan panagbautisa, kan dagiti anibersaryo, ti panagkasal. O apo bindisyon ng dagito yung kakapsa. Dadadigiti nagpasina. Nagladladingit ka po ti ay atentibiya na paano na ginanakan patay. Liliwaw mo't ina. Agyaman kami ti karim. Na sinuman amamati ken ka. Uray no matay. Agyan. Tulungan na kami agbatmatalay. Tulungan na kami apong nga mga wit. Digiti na nagsenmit ng lawon. Parikot ti pagtay na. Parikot ti panagasawa. Parikot kadagiti na duma-duma may bakbakmay aladagsin. Palag-anam kaliwa. Agyaman kami launay itang ayat ka na Diyos. Nasumungbat, digiti karkararag mi, mabalin mo apo nga ibaklay, digito yung nadagsen nga alitin. Agsipod na din nawat mi ida, tinapatay ganagan na po may Jesus. Amen. Ken amen. Nasantuan nama ken Jesus, darana ka datay tinanubod, tapno matawid tay ti gloria, gaput tulong Espiritu na. Isut sarita kan kantaek, ket ni Jesus ti daydayawek. Isut sarita kan kantaek, ket ni Jesus ti daydayawek. Danunan ti ragragsak ko, taayat na masaripatpat ko.
isut saritak kan kantaek ket ni Jesus di daydayawek isut saritak kan kantaek ket ni Jesus di daydayawek adanaan nayatanak taken Jesus manubot adaak agurayak asiraragsak iti gloria na napnot ayak isut sarita kan kantaek ket ni Jesus di daydayawek isut sarita kan kantaek ket ni Jesus di daydayawek ket ni Jesus di daydayawek. Inadal tayo kadagiti naglabas nga adal tayo. Kadagiti pagilasinan ti dandanin panagparang ni Apo Jesus. When dandanin umay ayaten agagayan. Sigon ti damag dito'y Amerika. Ibagbagada nga umay iti lockdown. Aginggana iti panaggibos na iti nga tawen, Disyembre 1920. Adu dagiti businesses paglakwan ken dagiti na duma-duma nga gunglo nga celebrasyon nga napasardeng da uray dagiti konbensyones. Adu dagiti napasubli ti pagtaengan da tapno makwarantin naman na nakarkaro daytoy pandemya nga dan mapadpadasan tayo iti dito nga lubong ken sangkatauhan. Inadal tayo met, dinapan nga broadcast tayo may papan ti langit. At dada dagiti pito ang masarakan sa jay, at dada dagiti pito nga santon dagiti pampanag na mangririribok ti tao. Awanton sa jay. Kagayem, anya ti sagana, nadaken ka. Di parang pasungad mo kani Apo Jesus. Iti dayto ingal daw, adalan tayo dagiti nasken a panagsagana. Kastamit magbanyaga ka nga mapan ti ballasig tao. Wano mapang kag bakasyon, wano mapang ka agtrabaho iti opisina. Wano magrubrubot ka nga mapan makikapilya, at dadayay sagana anay isang sanayan. Tapno saan ka nga maladaw. Yugayem ni Apo Jesus, ti dandanin parang nga ari. Ket dandanin pumanaw, ijay langit kapno umay dito'y planeta tayo alubong. Naisonto kadbuana, dagiti rinibo ken ribo, ana San Juan nga Angeles. At danto bumarab, at danto ti pigsa, ti bararabar, iti trompeta. Magipakpakam mo nga ni Apo Jesus, umayin na di saan nga may eksplikar, na'y nagloryaan apan nakabalin, apan nagparang na kagayon. Ni Apo Jesus, inkarina tinasantuan nga surat, iyay libro ti Apokalipsis 22, versikulo 14. Kunana kakabsat basayag kada kayo, adto'y siyak umayak adagos, ket ti panggunguna adda kanya. Tapno gunguna ti tunggal maysa akas mayan natok ti aramid na. Kasanumat na kiti aramid tayo gagayan. Kasanunod na kiti panagbiyak tayo.
pinanunod tayo kadin nga balbaliwan dagiti addang tayo. Napanunod tayo kadin nagsubli tayo nga makikapilya. Agsubli tayo kani Apo Isus ket no nabayag tayo nga hangag basbasa tinasampuan nga surat uno nagkarkar. Napanunod mo kadin. Agsubli ka dagitoy na Diyosan na santuan nga addang ti panagbiag iti nandawan. Dandani nagparang ni Apo Isus gagayen. In karina, when umaya, iti saan na mabaya? At kunana di Juan 14:1 versikulo 3, sa dinuman tayan ko. Ada kay med ko. Gagayen ken kakabsat. Adan tulaing duwa nga klase dagiti tattao nga masangpetan ni Apo Dios. Intanamay ni Apo Isus, dagiti duwa nga klase addanto iti pukkaw ken kararag itong galmay sa kadakwada. Iti Hebreo kapitulo 9:28. Nalawag ng ibagana sa jay nga umay ni Apo Isus. Ket kadagijay saan nga nakasagana, nagijay kang aramid ti lasag ken kinadakes. Umay to kadakwada ti panakadusa. Galatia 5 versikulo 19 ken 21, ibagana sa jay dagiti nakaskas daw abanag nga nuruten. Iti may sa tao nga nakasagana amay salakan. Gagayem ken kakabsat. Kahit kung ipakamo ditoy, nga dantulaan duwa nga klase ti tao agururay ti panagparang ni Apo Isus. Mapantay man jay libro ti Isaiah 25 versikulo 9. Timon una nga adal tayo na adal tayo dagitoy. Yung kahit kumanen nga ulitin, itinaw mo nagpay nga panakaamo, di panagadal tayo tinasanto na sa ni Apo Diyos. Kuna na di Isaiah 25 versikulo 9, ket adtoy umay ti Diyos tayo. Na iso inururay tayo, itinabayad. Umayan ket isalakan na tayo. Timanubot tayo, inururay tayo, agragsak tayo. At ipanakaisalakan tayo, umayan. Dahito ito, ti kararag kani pukaw, na di umuna nga grupo nga agururay kani Apo Isus. Nakasagana na, ket kunan adtuyen. Timanubot ni agparangen, gapo, iti panakaisalakan. Nga maddadan tumet, dagiti daduma nga saan nga nakasagana, iti panagparang ni Apo Isus. Dagiti nga nakasagana, ket mabutenda nga magkita kini Apo Isus. Kasandapay nga ni batan iti basol, andapay na umang agaramid, dagiti bambanag, nga aramid iti lasag. Ket kunadan to, ito namay ni Apo Isus. Kas kunahin ka na tayo, ti Apokalipsis 6, versikulo 16, ken 17, kunana. Agtenag kayo, da kayo, mabat-bato ken banbantay, agsipot ta saan mi nga may turen. Akitain, iti narangrang, na panagparang ni Apo mi ni Jesus. Ket sinon to kadi, iti makatakter a komida. Itan gagayem ti panawen a panagsaga. Ada tanlo abanag. Balakad ko dito nga panagsagsagana tayo. Ita ta iti ruangan ti kaasi ti Apo at tapelain na silulog. Ni Apo Dios ay ayaten na kayo gagayem. Or-orayan na kayo iti nabayan. Umawawag ken ka iti naldaw-aldaw. Espiritu Santo adda nagsasaw iti puso na paglikudamon ti basol ket mapanmon isubli iti puso ken kuana. Adda da kadi dagiti nasken nga sagana tayo. Adda da gagayem. Ti umuna nga paset isu da jay tallo na sagana. Iti maysa Kristiyano nagururay ti dandanin paragparang ni Apo Isus. Umuna, ayaten tay kuma. Iti panagparang na. Amuyo di may kadwa
Na Timoteo 4, versikulo 8, ibagana ni Apostol Pablo, ibagana, ket sadyay na ilanad, ket may ted iti may sa koruna, nagpaay, kadagiti tattao, nga may salakan, koruna, ti kinalinteg, kuna ni Apo Isus. Iti na Diyosan nga huwes, ket iti day tangal daw, ipaaynan to, kadagiti agayat, iti panagparang na. Umuna nga Juan 4, versikulo 19. Tinasken nga sagana tayo, iti panagparang ni Apo Isus, masapol umuna. Ayaten tayo, iti panagparang ni Apo Isus. At dati kita tao nga handa, kaya't pa'y ngumay ni Apo Isus. Dati na pa'y nalpas na kiti panggap na iti biyag. Uno handa pa'y nauma, aramid ti baso. May katlo. Di na pa'y natukod na niya kayat na, na panagpabaknang, kan panagpado. Nagiti sansan ni Kwa. Yung kuna na to'y, yung muna nga sagana, ayaten tayo na niya panagparang ni Apo Isus. Ket no ayaten tayo na niya panagparang ni Apo Isus, ayaten nakakapsat. Na iti nga puso katantan nga nakasagana, iti anyaman nga oras a panagparang na. Yung may kadwa, asagana, pagbiyagan tayo, iti dayjay dandanin panagparang ni Apo Isus. Magururay matlaeng. Dayjay dandanin panagparang ni Apo Isus, ayaten nga gayem ken kakabsat. Masapol ko nga daytoy nga biyag ket nay talaga ken ni Apo Isus. Ket kuna nakakabsat yo muna at Tesalonica 5:23. Ket daytoy Dios titan na pasantuan na tayo. Ket ti kararag tayo kini Apo Dios pabenti Espiritu, ti kararwa ken daytoy bagi. May preserbar kuma nga awan ti pagkurkurangan na. Aging gana iti dayjay panagparang ni Apo Dios. Agbalig iti kumatibaso. Pagbiyagan tayo ti biyag nga awan pagkurkurangan na. Babaen ti tulong ni Apo tayo nga Jesus. Mapagbiyagan tayo ti biyag natin ang dawan. Sapay kumagagayan. Napagbiyagan tayo. Ibiyag ti kinasanto. Itandanin panagparang ni Apo Isus. No nasantuan nga Diyos, yagparang kat umay nalain, dagiti anak na masapol nga datayo met nga gururay ken kuana. Nasantuan tayo, agsipot na padaanan tayo, iti maysa nga Diyos, ang nasantuan, na umay, isaan na mabayag, na mag-isalakan ka na tayo. May mapantay, di may katlo, nga sagana. Kitain tayo. Or orayan tayo. Dayjay, panagparang ni Apo Isus. Ijay Titus 2, versikulo 13. Kuna na, padaanan tayo. Dayjay, nainggasatan nga inanaman. Dayjay, nagloriyaan nga panagparang iti man nakabalin na Diyos. Nga manubot tayo ng awan asabali. Saan nga ni Apo Isus. Iti Marcos 13, versikulo 35, kuna na sa jay, masapol ko ma. Masapol ko ma. Nga dadayjay panagkirid tayo. Nga mangururay dayjay nga oras. Nga santay nga mo. Inton, ti Diyos Ama agparang. Oray ititeng nga tirabi. Oray iti panawan nga panagtaraw, dagiti kawitan iti bigat. Di tayo mo. Inyaman nga oras a panagparang ni Apo Isus. Imbaga ka dagiti naglabas nga broadcast tayo. Nga daduwa, anasken nga sagana. Sagana, hindi dumteng met iti nga tiyempo nga isublite na iti nga anges tayo kani Apo Isus. Kasanumtumet ti panagbiag tayo. Kasanumet ti biag tayo na nyaman nga oras na alaen ni Apo Isus ti biag tayo. Tapno aginana tayo ken patay. Dahi ta tinasken asagana tayo. Di may kadwa nga sagana, panagparang ni Apo Isus adda kuma nananay a kinasanto. Iti panagbiag. Na pagtalawan tayo iti baso. Ket mapan tayo. Arakupan tayo ni Apo Isus tapno. Awaten tayo. Dahil ta nakaskas daaw. Aparabor na. Kaya ti panangaisalakan na.
Ti pamakawan na kadagiti naglabas sa basbasol tayo. Ti pamakawan na dagiti agdama nga pagkurkurangan tayo. Ket babaen ti dara na nga naibuyat ti Kalbaryo, nulakid ti awatan tayo ni Apo Jesus ti daytoy kanito. Ikan na tayo tinamnama, amadaan ti biyag gagnanan. Digito ti tallo asagana gagayen. Ayaten tayo, ti panagparang ni Apo Jesus. Pagbiyagan tayo, may kadwa, ti panagparang ni Apo Jesus. May katlo, kitkitain tayo, or orayan tayo, na daan ti biyag anapasanto, ti dandanin parang ni Apo Jesus. Yung may kadwa nga paset ti sagana, at dito yung nagiti lima, amasapol nga ramiden ti maysa Kristiyano, sakbay nga umay ni Apo Jesus. Imbagak tatay digiti tallo. Ngam tatan adada digiti lima. Anasken nga aramiden ti maysa Kristiyano, kabayatan ti panagururay na ti dandanin panagparang ni Apo Jesus. Mapantay ti umuna. Sapulon tayo ti Dios. Ket ikonpesar tayo, ipudno tayo, dagiti amin abasbasol tayo. Ikararag tayo. Manito dita. O Apo. Kayat ka nga sapulon. Amo ka danto tiyempo nga saan kanton nga masarakan. O may ti tiyempo nga naladaw launa yan. Yan umayak ken ka. Ket ipudnok amin digiti basbasa ko. Dahil jay ti umuna nga sagana. May kadwa. Aramiden tayo sakbay nga may ni Apo Jesus. Masapol nga pagtalawan tayo ket ikaten tayo digiti amin nga dua-dua. Iti panagbiyan. Dua-dua tayo iti panakaisalakan tayo. Mapantayo ken ni Apo. At dua-dua, iti pannagnatay kini Apo Jesus, magnatay ti kinalintag, han nga ti kinakilaw. Dayjay ko makakapsat. Masapol na idyan tayo, dagiti nyaman nga panagduawa. Panagduawa, dagiti alagaden ken doktrina iti Biblia. Ta masapol laing dagiti kinapudno ti Biblia, iso ti pagbiyagan tayo. Nanya ti kaskasabada yung pagbiyagan tayo, ida kakapsat. Doon dagiti tattao nga ikas kasabada, dagiti anyaman na kinapudno, ngam sanmet nga makita ka dagiti panagbiag da, dagiti ikas kasabada. Natay ko mati si bibiyag na sermon. Ang makita dagiti tattao. Masapul, anyaman dagiti pagduaduan, ti panagipagpagnatay kini Apo Jesus. Pagduaduan tayo, dagiti relasyones tayo, ti unag ti pagtaingan, kan dagiti daduma, iterwar ti pagtaingan, kagayen tayo man katrabahuan tayo, kapamat. Sapol ko mga maornos dahil sakbay ngumay ni Apo Jesus. May katlo, naramiden tayo sakbay ngumay ni Apo Jesus, nakasagana tayo, kanyaman nga idiktar ti Espiritu Santo. Magkisaw ka na tayo ti Espiritu ni Apo Diyos. Sinanakam kan si bubulos tayo kuma. Maumawat kanyaman abalakad ken panangidalan ti Espiritu Santo. Sisasagana tayo kuma nga dumngeg, titimek, iti Espiritu Santo. Tandaan ti tiyempo nga santay ton nga mangigan, titimek ti Espiritu Santo, nga makipagpakasi ka na tayo, magsubli tayo, ken mapantayon. Pagbiyagan tayo ti biyag ni Kristo. Imay ka pa. Sakbay ng umay ni Apo Jesus, dahito iti aramiden tayo. Masapol kuma nga ipukaw tayo, ti testimonyo tayo. Kadagiti anyaman nga tattao ti publiko, masisasagana tayo nga mangisaksi manyaman dagiti nairamid ni Apo Jesus kadagiti panagbiag tayo, iranod tayo met kadagiti sabsaban. Kadagiti bagan nga saksi iti panagbiag. Panang ipakamu tayo dagiti doktrina ken kinapudno iti Biblia, iranod tayo kadagiti sabsaban. Damat dagiti kakabagyan nyo iti Pilipinas, wala nyaman nga lugar iti abroad, ipakamuyo met dayto iti programa. Tapno maramanan damet, dayjay ragsak, ti bendisyon, nga dumngeg, tinaimbag launay, nga damag ti panakaisalakan, nga gapu kini Apo Jesus. Ipublikar tayo, ipablaak tayo, ibunanag tayo, iti managayat unay, nga damag, ti panakaisalakan ni Apo Jesus, babaen ti parabor na. Awan to, italikodan ni Apo Jesus na tao, na mapantay ken kuana. Ang dalain ken kagayen, di mapan ken kuana. Ket ni Apo Jesus,
awaten na kanto. Oray sikati kakadaklan uno may sa nga tao nga managbasol ito'y lubong. May nakaalawin ni Apo Isus. Numapang ka kenkwa. Balbaliwan na kati na ito'y nga daw. Si lulukat ti pusong tamang palubusin kenkwa na maumay kenka. May kalima, marami din tayo sagana sa bay ngumay ni Apo Isus. Pagbiyagan tayo kuma. Na Christian 1 apa nagbiag. Tikada ka nito. Tikada ka nito. Ang langin aldaw-aldaw, pagbiyagan tayo. Itunggal ka nito. Amuyo gagayam, mailiwak launa yan na makita kani Apo Isus. May isa nga nagsurat ang masiring. May isa nga author na nararawag launay kinunana. Daytoy nga lubong ket mapablaakan babaen kadagiti tattao a masapul dati sagana ket makita kadakwada nga mamati da kani Apo Isus ket nasangtipikar ti panagbiag da kaputi kinapudno iti nasanto na soba nasantipikar ka iti panagbiag tayo da ita kinapudno mangmanggantay ka di dahi nga pablaak iti daytoy akanito. Dahi di nalaing nga evangelista na ni Billy Graham mga kasabay di ijay siyudad ti Seattle, ijay North Pacific, ijay Seattle, Washington. Nagsipot ta dahi di ni Billy Graham ti makalawas panangasabana ti dakkel nga stadium ijay Seattle, Washington. At na kay baga kempuan ang ni actress nga Marilyn Monroe at dati balay na ti asideg ti pangasabaan ni Evangelist Billy Graham. Ket ti dayta nga rabi kabayata na matmutulog iti evangelista. Nagsao ni Apo Dios kempuan na babaen ti espiritu nga masapol nga bisitaen na daytoy nga actress. Nagsipud ta ni Marilyn Monroe ay isa data nga popular iti pelikula. Kaya kita pa naman, agdindinamag nga nabaknang ken nalaing nga actress ni Billy Graham hanga nakaturo. Ket kinunana kadigiti ayudantes na hanak nakaturog tadamay sa kararwa nga sideglayan ti pangasabaan tayo ti daytoy nga estadyo. Nga naimay iti riknak na kayat ko nga mapan kararagan. Ken awisek met nga umay dahito makalawas nga panangas kasaba dito siyudad ti Seattle. Ket kinunana ka dagiti ayudantes na mapanyo man ipakamo. I-schedule yo. Paki-appointment kayo ken Marilyn Monroe takayat ko nga bisitahin ken kayat ko laeng nga kararagan tapno isaganak met tibiyag na ken Apo Apan garod dagiti ayudantes ni Billy Graham ti balay ni Marilyn Monroe. Iti tao assistant ni Marilyn Monroe binuktan na ti ruangan. Ket kinunana naimbag nga malenyo kakabsat anya kadiya ti panggep yung imayan ti daytoy a lugar. Ket kunada giti ayudantes ni Billy Graham imay kami. O Apo. Tapno may mi kuma ipakamo kini Miss Monroe. Ada ditoy siyudad tayo ni evangelista nga mga kasaba Billy Graham. Ket kayat na iti maki-appointment tapno may nakararagan dahito agdindinamag analaing actress. Alas umrek kay garod mapanak di kwarto na tahan na kayat kirumwar. Mapang ko ibaga dahil nga invitasyon. Yung kastamet dahil ipanggap yung imayan tatang malay. Napan garon, iti assistant ni Marilyn Monroe ti kwarto na. Imbaga na ti damag nga ni Billy Graham. Kayat na nga bisitahin tapno kararagan na ken isagana na itibiyag na ken Apo.
Isa na mabayag nagsubli na ito yung assistant ijay Salas kapag urayan ni kiti ayudantes ni Billy Graham. Kit ko na ti assistant ni Marilyn Monroe. Gagayem, na iti man ti ko na ti actress. Saan kanutat tangal daw? Tasan na nga masango da kita abambanan. Ket intuman langenen kanu dumteng apanawen iti masangwanan. Agsubli kay. Ngimita saan nga nakasagana pa. Kunana awan kanu ti panawen na kadagitoy abambanan. Ngayon yung preseryo. Nagpakadagaroon. Sila dingit ni gitoy nga ayudantes. Agsipot sa saan nga inawat ti actress nga ni Marilyn Monroe. Iti invitasyon. Unukid daw ti agdindinamag ng ebanghelista ni Billy Graham. Hindi nga din manong da. Iti hotel ni Billy Graham. Tapos i-report da noan niya ti resulta ti ibibisita dati maki-appointment kini Marilyn Monroe. Una ni Cliff Barros nga isuidi ti pangulo da ita na grupo. O apo mga kasabay ebanghelista Billy Graham. Napan kami ti balay ni Marilyn Monroe. Kinasaomi ti assistant na nga si ayat ka nga mga ikararag ken bumisita at may saganan iti tiyag. O apo kinunana nahan kano kadigito nga panawen, han kano nga masango digito yung kapag. Nagladibit di ba? At kinunana, binjaya tayo din nila siya. Ngayon mo rin nagpan naman. Itirawangan. Kabayatan nga ni Billy Graham, mga kasaba, itinakkel nga stadium, in Seattle, Washington. Idi agawid dan ijay hotel. Mayatan ti panang buybuyo dati television ibagana sa jay dati nalaing, nabaknang, agdindinamag na actress nga ni Marilyn Monroe nag-suicide. Nag-suicide. Kat, hindi na tayo. Ibiyagin din niya ako. Kinunana hindi yung preserve the invitation ni Billy Graham. Ang kumasango ni kita mabambana. Kagayan, agyaman at launay. At dati pa nakasamo yung adunggay ti programa ti Metino. Anyaman nga lubong, anyaman nga paset ti lubong nga pagdengdeng kanyo, anyaman nga syudad, uno barangay, uno ili. Agyaman kami itadagon daway yun. Itata mga ganyo pa'y tiawag ni Hapon. Santay kumakaskar kini Marilyn Monroe. Lady Marilyn Monroe nga actress nagdindinamag na kinunan. Awan ti panawen ko kadagita. Itan ti aldaw ti panakaysan. Itan tumangad tayo ti panakaysalakan tayo ni Mundo. Di yun nasumbatan ti ayah. Mapan ka ni Apo Jesus. At isuko yun iti biyak yun ko na ita. O Diyos mi, ama nagayat tunay. At dadadag ito, hindi kita yatek kakapsa. Agdengdengeg da. Kaputat dati kung daway da nga dungeg, iti damag di panakaysa. Sakbay ka kadi nga umay o Apo, tulungan na kami. Namadan nila di panagbiag mi, anasantuan nga gururay kini Apo. Ragsaken mi iti panagbiag. Ket orayan mi nga si papasnag. Iti dayon na santuan na sagana ti dadanin panagparang. When o ako at dadanig ito iligayatan nga kakapsa. Namanggag yuman ti timek ni Apo Isus ti daytoy kanito. Di yun la itayag di iti imay. Ket ko na o Apo. Kahit kung awatan ni Apo Isus ti biyak ko kanman. Paglikod akong tibaso, ipabarok tibiyag ko kang kuwana. Na kahit kumet, nadakto na kasaganang ito numahay. Ito nagparang timay kadua. Agsipot na dinawat ni aming nikitori. Dinapateg, anagan niya po may susaman ng putni. Amen.